Apalaos iti ladingit dagiti pamilya ken kakabagyan iti dua a pulis nga saan napakpakadaan iti papatay da. Iti maysa nga engkwentro kadagiti holdaper nga saan pay a mabigbig. Iti nagbaling nga biktima ket ni Police Inspector Naldo Aromin Sagayo 30 ti tawen na nga iso ti agdama nga Chief of Police iti Ili a Marcos, Ilocos Norte nga agnay iti Nagilian, La Union. Ken ni Senior Police Officer 2 Danny Ballesteros Marcelo 39 ti tawen na nasawaan nga agnay iti Barangay Lidia iti nadakamat nga Ili. Basar ti investigasyon iti kapulisan iti nasao nga Ili. Agorop alas 9:30 iti bigat nga adda naawat da atawag nga adda mararamid nga panagtakawan iti maysa a bodega iti soft drinks iti masakupan da. Ket dagos damit nga nagresponde aditan nga nakipagsinukat da iti putok iti paltog nga nagbayag iti 25 a minuto. Segon ken ni Mayor Salvador Pilos iti nasao nga Ili, tinawagan kanupay isuna ni Police Inspector Aromin nga dumawdawat isuna iti backup nga mapanagresponde kanyada ken naibaga na kanpay nga natiruan ni SP Otto Ballesterosen. Ket saan nga nagbayag, saan na kan makontak ni Police Inspector Aromin. Actually siyak iti imuna nga natawagan ni Hepe nga nagparayat ket I'm about idi nga during that time 9:30 ket mapana ko may DJ luncheon meeting mi kada governor DJ Paway. Mga po emergency dito yan kita shock ti kinda di pulis ko nakadetail kanya iti napan nga sigod kanya da nga nag-rescue. Maiyawid iti pagtaingan na ni Police Senior Inspector Aromin inton bigat may kalima nga aldaw iti daytoy abulan ket ni SP Otto Ballesteros ket nakapasayag iti bangkaynan iti mismo abalay na pinadas iti preskor nga kasarita ti asawa na ni Ballesteros ket nagkidkid pay lang kapwanan iti ladingit nga marikrik na iti pupusa iti asawa na. Tuno malem maramid iti misa na then after that after 6 o'clock kita marami iti pamadayaw ken kuana iti panangita iti gobyerno municipal iti Ili nga Marcos para iti necrological services na. Naitad kiti iti PPO ni Apo Director Chan di panakay wayat ti para isuda iti mang gituloy iti para iti ati dugpay nga panakaywait iti investigasyon iti daytoy nga krimen. Apalaos met iti sangit ni Manang Rosalia ina ni Police Inspector Aromin. Segon ken kuana nabayag kan kasanda nga nagpatpatang kalaksidan na lang kan idi may destino ti anak na iti nasao nga Ili. Idi bulan iti Marso. Anak ko na anakan ti anak na ken kuana. Saan kay ngagdangdanag kanyak kapwanan ta nasisingpet dagiti tattao iti nasao nga Ili. Aditan nga nagkampante kan met iti rikna ti ina tinadakamat ng opisyal. Unsol ko. Di bagay tatang na ka kuha ka madimag di jay malata ti kaya na kami magpangatong pa sa jarapaap na daksangga sa baba mo tibiyag na tanak ko iso nga ko di lang di pagsakitan tinakam ko ta di na natuloy karon nagkas na baba mo biyag na kanon nga may jay ta dayo garod ko na santo busy mag makaawid ijayan no panak ija San Fernando sabat tayo lang ijayan ko na ke isu dalakin ading na ati sabat ijayan no jam no namidwan sa lang manipo di imay dito namidwan na pa San Fernando kay ading nati kasabsaba na ijay tapos may papawid mo ti ko kas jay ke di jay laang di pinagkwami iso nga may iliw amat ang naliwayak ta nagtalong kami so nako nabaybayak nga natatawagan. Aging ganit nga gundaway ket saan pa lang ang mabigbig no anya iti katatao ti maysa a suspect nga natay. Kadagitoy nga kanito ket adda pa lang iti maysa a pronenarya. Maipalagip nga nagsagrap ni Police Inspector Aromin iti tallo a tiro a bala iti naduma-duma nga parte iti bagina kang ronaan na iti likod na. Ken may samit ken ni SP Otto Ballesteros iti barukong nakarekobre dagiti kaming iti PNP Marcos iti mismo nga crime scene iti kapsula ti M14 shotgun ken 9mm. Kadwa iti Court TV iti pamilya da Police Inspector Naldo Amorin SP Otto Danny Ballesteros iti pinagladaldingit da. Ni Police Inspector Amorin ken ni SP Otto Ballesteros ket impakita dalay nga insagot da iti napudno a panagserbi kadagiti umili. Manipod nga rod ditoy Ili iti Marcos, probinsya iti Ilocos Norte. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.